Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan unboxing antena merek Toyosaki yang di dalam ruangan. Nah, apa aja isinya kita lihat. Ada kabel panjangnya 10 meter. Ini buat di dinding. Kalau ini buat yang di luar ruangan, kalau pengennya di luar ruangan. Buat petunjuk. Ada adaptor kabel buat ke TV. Ini buat ke listrik yang ini. Nah, cara penggunanya seperti ini. Ini caranya dimasukin ke sini, tekan, ini diputar sampai kencang. Nah, seperti ini. Ini bisa satu antena 2 TV. Ini satu, yang ini satunya, ini buat ke TV, ini juga buat ke TV. Jadi satu antena 2 TV. Ini ada lagi, ini buat di dinding. Ya, kosong ada lagi. Nah, cukup sekian dan terima kasih dari saya untuk unboxing hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.